Nether High School kendro o pha salo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organised and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर दूर से आ रहे हैं। तो बस और क्या बोलूँ इसमें, भगवान की इच्छा है, आप लोग के आशीर्वाद बना रहे हमारे साथ। Kaham kheno wngwi tongkha salka Tripura Lok Sabha kendroni vote, kainwi kaitham booth o thangwi samung naikolkha salka achukthaini BJP ni batainai Maharani Kriti Singh Debbarma. Teliamura Netaji Nagar High School kendro o pha salo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organised and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर दूर से आ रहे हैं। तो बस और क्या बोलूँ इसमें, भगवान की इच्छा है, आप लोग के आशीर्वाद बना रहे हमारे साथ। Kaham kheno wngwi tongkha salka Tripura Lok Sabha kendroni vote, kainwi kaitham booth o thangwi samung naikolkha salka achukthaini BJP ni batainai Maharani Kriti Singh Debbarma. Teliamura Netaji Nagar High School kendro o pha salo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organised and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर दूर से आ रहे हैं। तो बस और क्या बोलूँ इसमें, भगवान की इच्छा है, आप लोग के आशीर्वाद बना रहे हमारे साथ। Kaham kheno wngwi tongkha salka Tripura Lok Sabha kendroni vote, kainwi kaitham booth o thangwi samung naikolkha salka achukthaini BJP ni batainai Maharani Kriti Singh Debbarma. Teliamura Netaji Nagar High School kendro o pha salo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organised and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर दूर से आ रहे हैं। तो बस और क्या बोलूँ इसमें, भगवान की इच्छा है, आप लोग के आशीर्वाद बना रहे हमारे साथ। Kaham kheno wngwi tongkha salka Tripura Lok Sabha kendroni vote, kainwi kaitham booth o thangwi samung naikolkha salka achukthaini BJP ni batainai Maharani Kriti Singh Debbarma. Teliamura Netaji Nagar High School kendro o pha salo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organised and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर दूर से आ रहे हैं। तो बस और क्या बोलूँ इसमें, भगवान की इच्छा है, आप लोग के आशीर्वाद बना रहे हमारे साथ। Kaham kheno wngwi tongkha salka Tripura Lok Sabha kendroni vote, kainwi kaitham booth o thangwi samung naikolkha salka achukthaini BJP ni batainai Maharani Kriti Singh Debbarma. Teliamura Netaji Nagar High School kendro o pha salo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organised and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर दूर से आ रहे हैं। तो बस और क्या बोलूँ इसमें, भगवान की इच्छा है, आप लोग के आशीर्वाद बना रहे हमारे साथ। Kaham kheno wngwi tongkha salka Tripura Lok Sabha kendroni vote, kainwi kaitham vote o thangwi samung naikolkha salka achukthaini BJP ni batainai Maharani Kriti Singh Debbarma. Teliamura Netaji Nagar High School kendro o phasalo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organized and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर दूर से आ रहे हैं। तो बस और क्या बोलूँ इसमें, भगवान की इच्छा है, आप लोग के आशीर्वाद बना रहे हमारे साथ। Kaham kheno wngwi tongkha salka Tripura Lok Sabha kendroni vote, kainwi kaitham vote o thangwi samung naikolkha salka achukthaini BJP ni batainai Maharani Kriti Singh Debbarma. Teliamura Netaji Nagar High School kendro o phasalo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organized and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर दूर से आ रहे हैं। तो बस और क्या बोलूँ इसमें, भगवान की इच्छा है, आप लोग के आशीर्वाद बना रहे हमारे साथ। Kaham kheno wngwi tongkha salka Tripura Lok Sabha kendroni vote, kainwi kaitham vote o thangwi samung naikolkha salka achukthaini BJP ni batainai Maharani Kriti Singh Debbarma. Teliamura Netaji Nagar High School kendro o phasalo nukjakha Tripura Bidhan Sabha ni okra naikolnai Kalyani Saha Rai no bo. Booth में जो विजिट करने, बड़े शांति से लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, very well organized and बस आप लोग सबका आशीर्वाद बना रहे और रिजल्ट के बाद देखेंगे सब क्या होता है। पर बहुत अच्छा लग रहा है, लोग के बड़े उत्साह से दूर